Governu liuhusi SEFOPE haruka tan traballadór timoroan na'in 48 ba servisu iha Koreia do Sul, iha área peska no fábrika. Traballadór timoroan na'in 48 ne'ebé sei husik hela Timor-Leste iha loron domingu semana ne'e, hodi ba servisu iha Koreia do Sul, kompostu husi mane 47 no feto na'in ida. Molok husik rai doben ne'e, Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál realiza uluk serimónia asina deklarasaun entre família traballadór ho SEFOPE, no halo despedida sesta-feira ne'e. Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu, Rogério Araújo Mendonça hateten, serimónia asina deklarasaun hamutuk sai ona tradisaun wainhira haruka traballadór sira ba nasaun Koreia do Sul, Austrália no Japaun. Habitua ne'ebé maka wainhira ita-nia traballadores atu desloka ba iha nasaun Austrália, nasaun Koreia ou nasaun Japaun, SEFOPE sempre realiza serimónia despedida atu nune'e fó mensajen ruma ba sira, wainhira sira sai husi Timor ba iha nasaun seluk ne'ebá, sira bele tuir regras ou prosedimentu ne'ebé maka parte traballadores, família ho Estadu asina. Partisipa iha serimónia ne'e, Embaixadór Koreia do Sul mai Timor-Leste, reprezentante Ministériu Traballadores Koreia do Sul, Diretór Jerál SEFOPE, Diretór Nasionál Empregu Exteriór, funsionárius Departamentu Traballadores, inklui família traballadores. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.